Tuni lha salad sem nu. Nunga ava si. Kitang chat chat nu. Nu phone chu. Tui tui, tui tui, tuni lha ka bu ni, ka me ni adiu chu hile. Thi ahin. Beef, bongsa. Are, are. 500 man ahi, hichi ja se se. 500 man kicho. Me. Ama ni hin ipi avet hon ham ga ve ute. UFC ka vet hon he. Real life. Teni hi. Teni ka vet kha chu. Real life. Bu min tan. Choi, me na me di kisun loi yo. Chem ka ma chu, chu, nei a pe ni, va. Woi, woi, sabji. Say that soon. Hello guys, welcome back to my channel and I'm eating kopi tam. I'm eating kopi tam. And bongsa ga ti. And bongsa, this is bongsa. This is limbu. This is kitchen. This is limbu. This is Senoni sabji. Eating. I is start eating. I is. Let's get started. Huh? Hello guys, now I will get to bongsa. Hello guys, tuni hi bongsa ne dinga, hung hon ahi bongsa ne dinga. Hello guys, tujan ka imu te na baby. Hello guys, keini mukbang challenge. Bongsa khan kine te hon de khan. Abang na ka. Akim bolong a ko khan kine te na. Iba ni ni ta. Iba nunga challenge bolong a ha tho e. Challenge di ta u chu. Cho na. Athin dong mi. Sudden challenge. Hello guys. Luen be ka le la. Koi na le ni. Ka tha nga mu de la. Guys. Bongsa le no, bongsa ne lo nun tuni kha bongsa ne. Hello guys. Ka loi nu. Keini vlog ka bol kai ni ka thu chai. Ti ti. Hello guys. Keini ka bol lo le ka nun ne. Lal me ko le la. Lam bolon si ba. Memory ni la, ni la. Lo te le ta ni ja ni na ya chi. Bongsa le. Let's get started. Kichai le le. Let's get started. Kichai le le ta, let's get started. Ka va de. Guys, tuni ka zo mo lang ta.